Le professeur de piano, Acte 1, Londres. Chapitre 7. Partie 2. Édouard leva les yeux vers lui, ses traits fatigués marqués par une douleur qu'il peinait à dissimuler. « Peut-être que je viens ici pour me souvenir, » répondit-il doucement, presque à lui-même. « Te souvenir de quoi ?» demanda le patron en arquant un sourcil intrigué. Édouard hésita, passant une main dans ses cheveux sombres. « De qui je suis vraiment ? De ce que je ne peux pas avoir », ajouta-t-il en un murmure. Le patron recula légèrement, surpris par le ton chargé d'amertume. « C'est donc ça, cette fille, celle à qui tu donnes des cours, c'est ça ?» Édouard se crispa. « Comment le savez-vous » Le patron éclata de rire, mais sans méchanceté. « Oh, t'as beau jouer le mystérieux, Édouard, mais je t'observe. Depuis que t'as commencé ces leçons, t'as changé. T'as l'air d'un homme perdu, comme si t'avais trouvé quelque chose de précieux, mais que ça te brûlait les mains. » Édouard soupira profondément. « Elle n'est pas quelque chose, elle est tout. » Le silence retomba dans la taverne, seulement troublé par le bruit lointain de la pluie contre les carreaux sales. « Alors pourquoi rester ici ?» reprit le patron, plus sérieux cette fois. « Si elle est tout, qu'est-ce que tu fais encore dans ce bouge ?» Édouard détourna le regard, fixant le piano abîmé devant lui. « Parce que je dois me rappeler d'où je viens. Rose. Elle est de ce monde parfait, raffiné. Moi, je viens de ce monde-ci, des bars enfumés, des cendres sous les doigts. Si je commence à croire que je peux franchir cette frontière, alors je me condamne. » Le patron fronça les sourcils, croisant les bras. « Et si c'est elle qui veut franchir cette frontière ?» Édouard resta muet, incapable de répondre. Le patron le laissa à ses pensées, comprenant que cette bataille se jouait en Édouard lui-même. Alors qu'il quittait le pub cette nuit-là, l'esprit d'Édouard était un champ de ruines. Sa raison lui criait qu'il ne pourrait jamais appartenir au monde de Rose, mais son cœur, indocile, continuait de battre pour elle, plus fort à chaque instant qu'ils passaient ensemble.